Lapu-an achiklo. Nangtum athengno ne mehan nangchepaklangkle pini an ke nangchepaklang chilo yo. Jangja! He? Komatlo lake? Oh my God, ne jirpo Jangja vang chilo. Hey, Jangja! Oh, ko Jangja ne thuke nangphan nangchingtung ongpo matlo. Monit ta ko nang girlfriend nangchingtung kok ma bima ko nangchingtung ta bare sala tut. Ba, ko girlfriend le ta chingtung duk lo ku. Nang methang si konat ne chiklo chisop lun dam choklo bonta chiklo jon phli pho ke. Ahok ta ko Jangja nang konatsi kedamjui mati ko. Ai ko jubu chethan nang nelo nele malomso ko aphan ning kachedok apirthe along keludun chok ke ma ko. Ha, ning kachedok apirthe? Kopilo ko ante kacheman ke aphi ke. To ko Jangja please pen nangthan tha to. Ko jubu. Alang ke nangchinghon he. Hai sala, Karbi Anglong anibi nang nak ma. Ahok lo mati ko ante. To, to, kopima cheplang la nangthan sara ra to. Koson ningkan si arloso pen chetong lok mati ko nang to nangthan tha to. Netum kachetong ke 2019 aningkan. Bhai sala chainong phaltu lo nang ingcham detlo. La Karbi Anglong aniba anibi a-dialogue ningje ret ingcham ane. La chiklo jon phli pho nang keklangkledet la Karbi Anglong aniba anibi atum a-reels video lok tong kelang oi ma ko Instagram along. Kopisi keklem so dolang mati ko ante jubu. La Facebook, Instagram, YouTube ingpu ak arni la niba nibi atum si dohet klanghet ke ho laso reels kebonai pen amatsi. Ahok Jangja nang puta, non lama osomar abason ave pikpik ko. Ining kanglap ining siksak lap iti ho. Adohok atum a-reels ke to langme sensan lo to langme ulu. Sita ko jubu la adohok atum a-reels ke kelang anta ok chukili dun lap iti lima ko. Uf, ko Jangja than si jok lo. Ining kang meme ko. To jubu arum ini tha, lang pakas lang ko ne isi hini a-reels nangpaklang bo ahir tan pikpik ho. To, ti Jangja nangpaklang ho. Laso reels lang tha ko jubu, kopi mana mathai. Happy level up of the day, my friend Jirsong. Haha, prek ko boko Jangja lake birthday ki-wish ta. Lasi ne than mati ko jubu, phaltu tan tan pulo ke. Laso reels along ki-wish aphan te hala, happy birthday to you, happy, happy birthday pusi jume lang ko birthday ki-wish ta. Ahok lo Jangja nang puta, la non itum kelang aphan te hala. Happy to you, to you pu bangsi jume rong lo ko Jangja. La nat kali lang anta dolang. Wishing you a very happy birthday. Nang birthday arni nehin pen nemen. I koson meyong? Oh. Oh, chutki ahin pen ta arnam hirjume nangpidunlo, my friend Jirsong. Jao, jao, ko jubu lang the. Hai ko Jangja danger bo lake. Nang than mati ko, phaltu tan tan ho. Video along amethang amen kachethanji pu amethang amen ajoine ne lang mati ko. Laso alam lo ti ko Jangja lead ong lo ko la-an ke. Ko jubu laso arloso ke amethang amen isi ajoine ne rem an ke. School along sir, miss, madam atum kethan a-maths tangho, grammar tangho, poem tangho, lahai ke aning apok ta avelo bo ko lake. Hai, jat ta avelo. Sir, miss, madam atum ke pam lo lo pu lahan ke chinidun lap lo. Lang ta kali lang jubu, non isi video dolang, la lang tha ko nang ta nangphui no dagi. Nelong iPhone do, car do, lapen girlfriend ta do. Nangtum along pilo do ke? Netum along matric pass certificate, higher secondary pass certificate, lapen ke degree pass certificate do, nang along do mar sala usu. Chi, kopisi nangpaklang chai lo ma ko Jangja. I ok chukili lap ong kelang ta. Nang than mati ko jubu, phaltu tan tan pu. Bai ko osomar lang mati lahai atum ke yo. Ahi kachive na chepakak thek man thek thema ko lahai atum ke yo. Lahai ke lahai osomar ha arkum rok ahut pen api apo atum la kapadok po mobile hodai lok itial le lo ko Jangja. Ahok lo, lasi la non lo kachali ning arta ahut ke pamek phrok rong lo lahai atum. Non malom la itum arta atum ke klem ning akam asai an ke lahai osomar atum si klem lap lo ko jubu. Lahai osomar atum la school kedun ning arta ahut si. Itum risomar arta ke-ong atum ke klem ning asai an ke latum si klem lap lo apot. Itum risomar arta ke-ong atum lo lahai osomar alar school kedun ni. Da jubu, penap pen ke itum ke nursery pen school si dun thurong nang ko. Ahok lo Jangja, lapu matik lo. Pu mat ini pakang lap di osomar lang mati lahai osomar atum ya. Bang chichi chacha be lang ta girlfriend, boyfriend reels kesemar. Homework keklem ning arta si hello camera pu ke kopi a-er lo. Phaltu lo lahai osomar, amo chepavang avelo. Non lo kachali ning arta ahut si latum aning chedok girlfriend, boyfriend kedo ke. Nang ta nang girlfriend do sala, error le. Hehe, ba ko Jangja ne ke risomar kethe lo mati ko. Ne si ne girlfriend avedetlo, hehe. Chenam ta Jangja nang hala nangphan nangchekak tekang dak arloso aphan nang koson lo I love you pu pupu ke ko. Koson lang ma ko, I love you pulo nang ta. Oh, lahelo nang long-un-edetlo le di. Eh? Nang I love you pu kipu chokchelang Jangja. Kosonsi kipu lang ma ko ante? Ne nangthanpo, ne kipuson nangpudunnon dei. Oh, chok, to, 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 to. Lapuson dei kipu ni. Hi, baby. I love you. Tangte nang putha. Oh, to. Baby, I love you. Ai, ko kopi I love you kipulo ma lake jokor hi ong ko monit ta. Lapuson ning ho. Baby, I love you. Laso ning he ko. Puthu pade. Baby, I love you. Dai sala nang, plangplelo ko. Phiju aphan le I love you pu pudamoi pu kali ko. Baby, I love you tho, thot sala, plangplelo nang, damnang na. Damnang na. Ne po car on ta ne, ne po car leve poron ta ne driver chorong ta damnang ho. Non ateng te ne ke ne girlfriend chelonglelo bon. Hey, Jubu, nangpo motor hon ta vek mesen lang ku. Vek me ti mati, mepo kachiri thektik kachinghon thektik le ku. Pangplong me tan lang bhai, to to hala lun rot lo. Oh yes, non malom Karbi Anglong along trending alun rot bone. Best lo ko Jubu, best lo laso lun ke. Rot noi, rot noi, asa basi noi. Eh, ko Jangja. Kosonsi nang girlfriend me kachekak longpo mati ko. Ko Jubu, chematha rot nening oi pikpik ko ne. Nephan ningkan thona chingki ma nang-okok mati ko. Oi. Nephan ala chun chinang ne mati ko, ne ning kang ada titi ko ne ke poman. Ne ke non mata agari patong lur patong ada ne ke. Ne ning kang ong ne ke, ne ning oi pik ko Jubu ne ke. Eh, ko Jangja, eh, ko panglen tha ti ko, panglen tha, pachari, pachari. Eh, ko, please eh, please eh. Nai, nai, ne ke ning oi pik, ning oi sop ne ke. Eh, ko Jangja, please ti ko, panglen tha ti ko, panglen tha, pachari ti ko, ne ke kaphere ongpo ma lo ko kachuphing po. Eh, ko Jangja. Nai, nai, ne ke hi, pachari ne ke hi, ne girlfriend ave bele ne ke hi, ne ning oi ong. Hi, nai, nai, nai. Eh, ko Jangja, please ti ko, panglen tha ti ko, panglen tha, please, please. Ne girlfriend cherai denu, ne girlfriend cherai denu, nang cherai denu, ne girlfriend cherai denu. Ahok la mante. Khat sala chainong gari pasang. Anpar nanglo motor nang thabon de ko Jangja ne ke. Hui ko phobalo ko phere. Koson nante, nang girlfriend cherai denu ma. Dai sala methan. Ingnek tha nang song teng phini sala. Nang mek aso nang heje phat phat dai. Ai, Kamali. Hey, ko jirpo jirsong nang bo. Ai, ko Jubu jirsong pali ko chingchong pu. Hai sala phaltu. Chingchong phai, nang methang achin thai. Phaltu ko de nang sap it it nang ku. Alang ke nang chinghon he. Thai ko nibi hi mamoni ta. Ai ko jirsong. Happy level up of the day jirsong.